Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi di channel ini. Sholawat dan salam selalu dan tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Harapan dan doa saya semoga saudaraku semuanya selalu diberikan kesehatan, dilapangkan rezekinya, diampuni dosa-dosanya, dan dipanjangkan umurnya. Amin ya rabbal alamin. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, tidur adalah salah satu kebutuhan dasar manusia yang sangat penting bagi kesehatan fisik dan mental. Namun ada banyak faktor yang dapat mempengaruhi kualitas tidur. Salah satunya adalah tidur ngorok. Tidur ngorok atau dalam istilah medis disebut dengan snoring bukan hanya sekedar gangguan yang mengganggu orang lain, tetapi juga bisa menjadi indikasi adanya masalah kesehatan yang lebih serius. Dalam konteks Islam, banyak yang percaya bahwa setiap kondisi yang dialami manusia, termasuk ngorok saat tidur, memiliki makna dan pertanda tertentu. Di video kali ini kita akan membahas secara mendalam tentang tidur ngorok, tanda-tandanya, serta perspektif dalam Islam. Sahabat beriman, tidur ngorok adalah suara gemuruh yang dihasilkan oleh getaran jaringan di saluran pernapasan saat seseorang tidur. Suara ini bisa bervariasi dari yang lembut hingga yang sangat keras. Ngorok biasanya terjadi ketika saluran pernapasan bagian atas terhambat. Hal ini dapat disebabkan oleh berbagai faktor, termasuk posisi tidur, kelebihan berat badan, konsumsi alkohol, atau adanya kondisi medis tertentu seperti sleep apnea. Salah satu tanda paling jelas dari ngorok adalah suara keras yang dihasilkan saat tidur. Suara ini dapat membuat orang lain terganggu. Seseorang yang ngorok mungkin sering terbangun mendadak saat tidur, terutama jika mengalami apnea tidur. Seseorang yang tidur ngorok seringkali tidak mendapatkan tidur yang berkualitas, sehingga merasa mengantuk atau lelah di siang hari. Rasa sakit kepala saat bangun tidur juga bisa menjadi tanda bahwa kualitas tidur terganggu akibat ngorok. Beberapa orang mungkin mengalami kesulitan bernapas saat tidur, yang dapat terlihat sebagai henti napas yang singkat. Kurang tidur dapat mempengaruhi suasana hati, menyebabkan seseorang merasa lebih mudah marah atau depresi. Banyak orang yang hanya ngorok saat tidur dalam posisi tertentu, seperti telentang. Seseorang yang ngorok mungkin merasa kelelahan meskipun sudah tidur cukup lama. Kualitas tidur yang buruk dapat mempengaruhi konsentrasi dan produktivitas di siang hari. Bangun dengan tenggorokan yang kering atau sakit juga bisa menjadi tanda ngorok. Tidur ngorok dapat disebabkan oleh berbagai faktor, seperti kelebihan berat badan dapat meningkatkan kemungkinan ngorok, karena lemak di sekitar leher dapat menekan saluran pernapasan. Seiring bertambahnya usia, otot-otot di saluran pernapasan menjadi lebih lemah, yang dapat meningkatkan kemungkinan ngorok. Beberapa kondisi medis seperti sinusitis, alergi, atau pembesaran amandel dapat menyebabkan ngorok. Konsumsi alkohol atau obat tidur dapat melepaskan otot-otot di tenggorokan yang dapat memicu ngorok. Tidur dalam posisi terlentang dapat menyebabkan lidah dan jaringan lunak di tenggorokan menghalangi saluran pernapasan. Penyumbatan hidung akibat flu atau alergi dapat membuat seseorang bernapas melalui mulut, yang meningkatkan kemungkinan ngorok. Tidur ngorok seringkali dianggap sepele, tetapi bisa menjadi tanda adanya masalah kesehatan yang lebih serius. Salah satu kondisi yang terkait dengan ngorok adalah
sleep apnea, yaitu gangguan tidur di mana pernapasan terhenti sementara saat tidur. Sleep apnea dapat menyebabkan berbagai masalah kesehatan. Sleep apnea dapat meningkatkan resiko hipertensi yang dapat menyebabkan komplikasi lebih lanjut seperti penyakit jantung. Gangguan pernapasan saat tidur dapat menyebabkan masalah jantung dan meningkatkan resiko serangan jantung. Tidur yang terganggu dapat mempengaruhi metabolisme tubuh dan meningkatkan resiko diabetes. Mengantuk di siang hari akibat tidur yang tidak berkualitas dapat meningkatkan resiko kecelakaan, baik saat berkendara maupun melakukan aktivitas lainnya. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, tidur ngorok dapat dilihat dalam berbagai perspektif, termasuk sebagai peringatan dari Allah. Dalam konteks Islam, ada beberapa poin yang bisa dianggap sebagai pengingat atau peringatan ketika seseorang sering mengalami ngorok saat tidur. Yang pertama, tanda kesehatan yang buruk. Tidur ngorok bisa menjadi tanda adanya masalah kesehatan yang serius, seperti sleep apnea atau kondisi pernapasan lainnya. Allah mungkin memberi peringatan melalui tubuh kita untuk lebih memperhatikan kesehatan, menjaga pola makan, dan gaya hidup. Yang kedua, kesadaran spiritual. Sering tidur ngorok bisa mengganggu kualitas tidur dan ibadah, seperti sholat malam. Ini bisa menjadi pengingat untuk lebih meningkatkan kesadaran spiritual dan menjaga kualitas ibadah. Allah menginginkan hambanya untuk beribadah dengan baik dan khusyuk. Lalu yang ketiga, keharmonisan dalam hubungan. Ngorok yang mengganggu tidur orang lain bisa menjadi pengingat untuk menjaga hubungan yang harmonis. Islam menekankan pentingnya akhlak baik dan menghargai orang-orang di sekitar kita. Mengganggu tidur pasangan atau keluarga bisa menjadi peringatan untuk memperbaiki perilaku. Yang keempat, pentingnya refleksi diri. Tidur ngorok bisa menjadi kesempatan untuk merenung dan refleksi diri. Mungkin ada aspek dalam hidup yang perlu diperbaiki, baik dalam kesehatan, perilaku, maupun hubungan sosial. Allah memberikan tanda agar kita merenungkan diri dan berusaha menjadi pribadi yang lebih baik. Yang kelima, kesadaran akan tanggung jawab. Setiap aspek kehidupan, termasuk kesehatan, adalah amanah dari Allah. Jika seseorang mengabaikan kesehatan dan tidak berusaha mengatasi tidur ngorok, ini bisa dianggap sebagai kelalaian. Peringatan ini mendorong kita untuk lebih bertanggung jawab terhadap tubuh dan kesehatan kita. Yang keenam, berdoa dan ikhtiar. Mengalami masalah seperti tidur ngorok adalah kesempatan untuk berdoa dan memohon pertolongan Allah. Ini mengingatkan kita untuk selalu bergantung padanya dan melakukan ikhtiar untuk memperbaiki keadaan. Allah menyukai hambanya yang berusaha dan berdoa. Tidur ngorok bisa menjadi peringatan dari Allah dalam berbagai bentuk. Peringatan ini mendorong kita untuk lebih memperhatikan kesehatan, meningkatkan kualitas ibadah, menjaga hubungan dengan orang lain, dan melakukan refleksi diri. Dalam Islam, semua pengalaman, termasuk yang tampak sepele, bisa memiliki makna dan hikmah yang dalam. Dalam Islam, setiap penyakit atau kondisi yang dialami manusia dianggap sebagai ujian dari Allah. Tidur ngorok dapat diartikan sebagai salah satu tanda bahwa seseorang perlu lebih memperhatikan kesehatan tubuh dan rohani. Dalam Al-Quran dan hadis, ada penekanan pada pentingnya menjaga kesehatan. Dalam konteks Islam, tubuh dianggap sebagai amanah dari Allah, sehingga menjaga kesehatan adalah kewajiban setiap muslim. Tidur ngorok bisa menjadi pengingat untuk menjaga kesehatan dengan lebih baik. Seseorang yang mengalami ngorok dapat melakukan ikhtiar dengan berobat atau berkonsultasi dengan dokter, sambil tetap berdoa kepada Allah agar diberikan kesembuhan. Tidur ngorok dapat menjadi waktu untuk merenung dan refleksi diri. Apa yang mungkin menyebabkan stres atau masalah kesehatan dalam hidup kita? Mungkin ini saatnya untuk memperbaiki pola hidup. Selain kesehatan fisik,
Kesehatan jiwa juga penting dalam Islam. Tidur yang berkualitas membantu menjaga keseimbangan jiwa dan raga. Tidur ngorok juga dapat berdampak pada hubungan dengan orang lain, terutama pasangan. Ini menjadi momen untuk meningkatkan komunikasi dan saling pengertian dalam hubungan. Dalam beberapa kasus, gangguan tidur dapat mempengaruhi ibadah, seperti sholat malam. Mengatasi tidur ngorok dapat membantu seseorang lebih fokus dalam ibadahnya. Sahabat beriman, dalam konteks Islam, tidur ngorok sendiri tidak dianggap sebagai dosa dalam Islam, tetapi dapat memiliki implikasi yang mempengaruhi ibadah, hubungan dengan orang lain, dan tanggung jawab menjaga kesehatan. Oleh karena itu, penting untuk memahami dan menangani masalah ini dengan bijak, serta selalu berdoa untuk mendapatkan petunjuk dan kemudahan. Wallahu a'lam bishawab. Demikian yang bisa saya bagikan, semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.